Lamsogo chini Rengdon News bisingtwi nongno khulumma japharo. Ang tini oro sokpaikha o thaio kaisa Sarum para, Sarum 2 number kamio o jaga o thai kisa borok seklaimani. O thai khe under Jompuijala RD bai khopjak, Bidi Bazar phaiching, aro Kaiping para, Sarum para, Kaiping para, aro jaga seklaimani borok jwngjal para bai para takhuk bukhuk borokno kwlaio. Borok jaga seklaimani para bo kok salaikha, borok para Chaudhary level bo kok salaikha, haiphan kunu nimangsi wngya kho, borok bathai kho borok seklaimani, iko manwi khwnwi borok kai tongmani, rubber bagan kok khur tongmani iko ha khurmani borok jotono bondo khaikha baksa bini o borok. Aboni bagwi chwng oro nongno phunuknai, takhuk bukhuk norok choya karwi paithak jora norok nai tongdi, chini news channel norok chini kok bai maya phano, Kokborok maya phano chini kok bai je buchinai norok buchidi nai tongdi, tabuk ang borokno swngnai, una supuni wainoga lamdoni ni kaham thok kaimaha Uday Kaiping nan una kichang Rengdam News TV, Dahalam News and Entertainment Channel, chibi da tor kichang aboni kai mahina Sarum para, Sarum khwa, 2 nom Sarum khwa kahong tung hina, ken hong racha media nung ta hina iri mo kahong chana, jaka an rachu, jaka an irchu tun jaka ta ha problem sol la chang mak, kho khoman hong bum dahan kom la chang mak, ai rabat an ling narang khurun hot an phing pek ta, mor ni mor tan ta, ai hamari ani hong thangi ta tu mara ta tu ma dong ta, ma una sopuya lo en reo, munan te hina han kai spot hina ki aman tu nan ta hima. Hima gina chang. Atu hima abu apu phutreng horta apu tumar su apu ma? Kai mangan ta. Narmi ima chang? Kusi hoi. Kusi hoi, na khojanam? Seruma. 2 nom. Ema, atu lemo, ai, nan irchu? Nai chong ham lakan irchu. Jagina rum nan tu na, ma. Kaya hau. Atu tamar su ma jaka? Kata. Nata, nung tu mananga hau thai. Hamadena, khuru mayangin kandi kathope kele dumangak. Adara ki pe kawa chai kape. Ar khomta, asentring rung. Ki pi ha. Oh. Mo to ko koro do do waril. Anjo ko khuru chai khur ko bo ki irkan. Jema, jema pha, khur phina. Hiru mo khur phina. Phina phing sai chu. Phing sai. Ajo bo no ko bo ki ilak. Oh, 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 oh. Jiyo ga ba. Adang, adang khur phini re. Horta, horta, horta. Jema. Horta. Himre, himre. He, hima, hima. Hima khuri phing. Hima khuri phing. Oh, khuri phing. Mayak bo atam paring tang ma. Oh, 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 oh. Ila. Gede sir. Oh. Hei. Betul. Kaya hau. Biar reng kaya hau kai peno amak. Oh. Hei. Nung tai khuri phing ke hima ima mot ngi am. Ai, amot ling din. Kayong kani asa ta iring na phing mo na hang ling. Oh. Nung yang reng kani hau mo. Nang ki pik di na, kabar na di na. Oh, oh, oh. Na, dan er khom ngai in nang kate. Abara nang ki pe. Kai milak bawa. Oh. Karam na ka mungkin kai nang tho. Kati tak kani asa ta te. Nan ram hamarang nang khoi. Kan khoi kan pe. Asu nan khoi lai simna ma ama yagin airi thom ko malam ayo. Airi ira amak. Nung juma yak mani pe nung. Hama ta ki pe. Te mungkin kai atun ki tho pe. Hama ta ko no amak. No amak. Thet ila ki pe. Atun te media ki dom tarak te ka pe rang rang tang khai ma. Khai na ke. Lekha hi kai ma ki nai lekha. Lekha ni nai ma. Drip lekha ki nai kai ma. Oh, ma lekha nung te jakar sukti na tu. Kaya ka kai ma. Atureng hina tho thai de nai. Atureng phar thai ma mai kai ki phar thai en rang kaya ka. Oh, oh. Do jon reng. Oh, oh. Drip. Kai ma. Hamre atu na de tha, tha mak si jigin changa te ma soi thok kira tin si jigin thok te. Pene ni. Pene ke. Media High Court tong kai rin tirak kar jir kar ke atang men rin rin ning. Ka tha rang rang chang mak hina. Ro thokan ro thokan tak tak ma nuam. Ata bang khom chan mai, ata khom chan mai. Kayon to kai te. Ro dhana om. Le i ma nai, i mun nai mak. Jong. Bok kai te. Oh. Hama ai, jen ma khore hamre. Nai chong hama kho kai mun ka tai. Na kho mun ka din. Kho mun ka din. Una tar su una, una te hong na. Oh, una, una te, ma te una, una mun te. Toila, tosil hama din dom. Anu te tosil dom kam chang kalang ram na entir ma kam chang kalang. Rakhai ai ti, kai ma ko kusi kin tek ki pik, ki wa chai ki pik, ama to ko no mak. Asin te rung rung, ram kai su choi te. Anu te jima, juma po tu mar khom ni. Oh. Juma na nin pathang ai atek te ur tu ma, na. Oh, mali nan jek ta maru in ja, nan i, nan som ra son ta ya. Ko kom kai ni la jek mai. Hang, hang. Nua ni la jek mai pelang te kan jek ta. Oh. Tosil kan dom, adam jek. Pelang nan jek lai in i mar ngai thoi ma ko mo gina mo. Kaini kanni kainan ti ranga kan rangai ta ko ko si ka pek tak amangan tak. He laro oi rangai ta kati tak. Anung te majak ki pek no mo. Hai, ihang load no. Nini to nini load. Kai nini to kai ni load. En ta. Hai. Kai hama mo pek so kit. Ka perang reng odar kar om khai ma, nom khai min kai ma. Ina supi hiya ga hima anong khal hi ma hima anong phintrak morning moran tan ai ama akhurun tho rabat ling rang na rabat rabat tho na amakom an phinta an irturi ni na tang hama ko ejang in ani loril te te hora ko an para borok nai khosa gai. Hotro hor kiti hora. Jagin jagin ma ani ram ko ani sel ma ko ma jagin man an tina ding ro. Hima kusoi le nutong hama dam an itu na ha gothana ha kusoi ate ta ibo kene tian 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 tarang kanu kanpa minmu dam tui semsai isai kujut atere hankhon dengmu kosong mung kate awatir atima awat pun ayah nutong hama awatir thima awat anung te bengkur apa ala dam hamala khama adam lan kusoya i mate akhal bengkur apa haram nang kipiwa lai ta thoro kintu thingkung nungkung ling marok atepe lo tenan pi an pi. Ai ma tak mun te pe ma ko. Thingkung nungkung lingtir ma atun te ka amak saya na kung kam sakhi amak ui kung te thia kung te ka amak sakhi. Ha. Hamalai atilai ngin ami an kosi mo mene. Oh hama lobo thokon ten tim mo. Hamalai in na adong nu in ka pela soba kai den ki chang Chaudhary Lalkip Kaiping Chaudhary ki chang kan ina soba kan tho. Aman kusoya aman pu nadongpa aladam hi sondupa ina tuwa dunua bok naman dengkura pa ari thingkung lingkung ling maro ketepe nang mari aman adong rang netong hamarang doni ate adam khon remak ate nung ta dongpa ya atung tang kalang i sakhi parma anak sai kung thai hai kung i ling mak atau amang ini te. Kosak atuma nan kop mane, nan kop mane atum anara atuma dong hama atum nan. Itu hama kan ina kubung tanga kan tho bigar kan tho ha kan di kanung te. Nini dan pandu kan huntul anung te irang kosang munka argor khola atak daga iti argor am siam iti ali khair iti. Santar nung te hima ta hong khai mung nung te khore nan jik. Khore nan jik tak alung te halala siam nung te nokhom kusoi khom arbek ta nung te kosang mung te argor khola atak atarang bu khai ta. Dani nu ta bo alak tak. Mor bu khai te simna ko mo malai to omang simna. Hama sihin na magin alak kale nung te sota te kosang mung kate ateranya masimna dapat khunu ahot tak kusai ahot pu ahot kale ahan thing te. Anung thing te. Ahan thing te. Apa thing ni arming? Aya ni tong hama a thing pu. Kata tinin kene lotin. Se lotin thing akhur anung te ibe te tak wang tunu kusai ani asata media ko kodam dang nung ta har ni tereng te kha ni tel lakit ati ta. Hima nan pe hima ai pe khai ni ko. Wai. Te pe khai ni. Jeng nar men pe mana. Media adam dang nung te. Ding ha mai dom. To si piyo ha. Asa tang mak. Media. Rewa ihong sokdan kin hama napang rewa pote kan tichu. Nung te tiana ta kenen pik nung te kenen pik pik kenen ta i mungkin lo no orang anang. I ma keni pesai din mo ketiang keni lo dang anang. Hamman te napang rewa pote ginan te hamma intirang ni nom. Mana igar pik saya tatai mo ai rai ai wino elang no. Mungkin tinggal internet. Hamman ta mara himni akhir ke amo apik ka ai ma no no mani ma ham larang. Ham larang. Ham larang ni himni ami aseta. Tela kita. Media adam dak phet. Jak mal yina ma ar thona, ay ar tuna. Eme alin te hima ar tuna te hima bat. Rukung te ta chin te. Oh, ar kung ta chin te. Hima ina ta ar tuna te dui kani jang ate. Oh, ar tuna dui kani. Kani jang ate. Hima apuma te min te hinai chu chu nai. Oh, hin ta apuma te. Min. Ti ra adong pala adam tong khal. Lungsai ti te ko nan. Ipi. Te. Adun ju ju jor te, atun ta ju jor mak. Dengkura bala ala dam. Irin ling mak, irin ling mak, atun irin mak, irin mak. Mani. Adun pun mani mak. Hamagrin. Atun. Te lagan tong te te. Rel ro, aku mate. Lagan rel ro, jagin man nira dan kin na. Te dare kai ki tita anai kuse anau ki chang bang te karni dare ni ki ta ma jaka kai ma tandi ki sem te bodar ki se te na simna simna de ke sem te. Abar do ai moj ke sen ku keng ling ling te sel ke har dai pui. Aman su kai de ma. Ayel de kai de kintu nutan de kai kai de. Ning te ma ai bichar se cha sa dik pan sa kan pono ta ye sonsa ponsa re ai pume nyon ai ne nordan ta kam. O tu pa ya ken mane ra ito ki mane ta. Dakhai ra una so pui tunu te kon dakhai ta. Abar to kosi posi kan tho tunu te ire jama. Dukung ki sem te pura ai kayang lot hamari kata ase kani ase hamari. Pekom pekhani lakom lage kalan. Hima ni pakam nan takai. Kanta din bit kanta, kanta kan sem, kan jaga din kan sem, alai pola dam, kan pe, lingmar gote, lingmar wate, aling ase chen, o tupa lar nata, kanete, nung te do changar se kata, ado tu bit kanel pe, hangam changalang, numai changam changalang, pekai kante. A numai gom chang, numai tu chang chang hana nusu. Atong soya khai beda. Atun engki jama khai khemota nai. Atun chit ta 50-50 lak thokon. Mande mande. Larang tarang arti. Ha, larang larang. Lang rang ke kele ama hau. Larang larang tar bene. Thone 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 na. Thone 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 mora. Pur ki khai gai. Pur yan. Pur yan. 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 To sanga par. Te ke lor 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 te hima. Hong ril nok ro. To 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 alek lek bak ki. Lek bak. Enta. Hima una sopung ngai. Kena karmi lingere kai pe. Tandikin. Namai. Kai tha tamba. Kai imi ke teng ani bu ke de. Ai. Tama. Hima kin kin tian tena tan kung nung te. Hama puma den, alo puma den, ansema puma den, kung ai, kung ling, meden ling, ani puma pu lo kom rod mai marang den, ani den ani lot. Abaran lak. Meden abaran pek. Kin kosa ka imo, ani kan jek tan ye jo khai nungwal. Kan jek thai, atun Chaudhary tha kan pher ta, Chaudhary thara talar jek thai mung. Khandal kandar khit mung. Matama mito ham kan im alung rat, wobuk kam tho. Kosa kami tin kau, kai tin kau tirenga, adang war kata tun, te rang tan war kalta. Ani rang i menra. Ramai kosak, kosak Chaudhary menga thana. Than la than mu kami rang kosak. Kosak, ani san kante, ani sek kante, ani seng kante. Na, kosak rega ta ingin mar kan thaina. Ani khai no kante kami kosak kan om. Ini siam no kante. Atu di nam midan dam tagarak nung te, una supir ngar midan dam tu ani apu mai khom, ani ngase ta tek pe pe khai nung te ta. Atu nama tino kan tun kami manoran jekin pala ril na. Kosak kami tin bang, ama pun to kosak kami tin bang nung te. Kami to kosak kan tin. Chaudhary thar ai pher tak na, ai khan to kom lar dik na, he dong ai. Dingkura nung na chong hama, dor bu mai te. Hami gin kan ti thai mung, Chaudhary thar kan pher tak. Khan to kom lar dik mai ta, yana bun, yana bun da kan ti, mata lung rat, lau kan tho ta. Tun media dam trak nung te, khamu lang da ta. Nam narbi mi chang ti. Ya. Biel kai tung kai te. Kho ipot mini man nam writer. Writer kai ma writer. Atun nala chang mo. Chang khai mi atun media chang ki enta. Atun lor sen kan lor than te. Lak hong ro. Nam te jumayak mon ni irat thai hima ro mara an irchu na ro nam te raham kosak te. Kai te. Narmi im cha narmi? Karming kusreng. Kai ngan tak. Ai Chaudhary adong nu ki chang. Manjani jana ta Chaudhary alui kiana. Boi ahang manta. Ai kedung paran hang pek. Nung te janin karthang. Nai chong ham ni sombar ne ahong khlowa. David pa Chaudhary mni chang ta. Chaudhary ni chang antre nung te rephun ki te. Ahang tia. Nung te la chang mung. Ang akan tipe ka kai ningai. Nung te lekha potro la man mung kan terengin. Akir ta. Biri kan intir han khom. Nung te wei no wa hi nai chong ham ni. Alung arat, amak par ma phone tak, domna phalna ma phone tak. Nung te khat ka chong, khat ka chong kan hang reta. Media dom ma te. Nai chong hama. Media dom ma nung che rai. Ai den lekha bar Chaudhary ina hana te bichar chang ate. Khosak tui tingai, kaini yek thai khai mai, kaini pom thai khai mai. Aterengin, hana bar Chaudhary ina, hanginin chong kan re, media dom rang tin chong kan re. Hama tu mati mi hama. Hama tu mati mi, nai chong hama. Nungte kai ma Chaudhary dong nuki. Amur phai thanga ta ni re mana. Ki kan re. Nungte kai Chaudhary dong nuki chang. An ku ako kuchunga ni kreng achong ala lo reming. Ku se achong khom reming. Nai chong hama achong khom reming. Kai ma kho sak Chaudhary bul ki chang. Ase khom Chaudhary, asa khom Chaudhary, sapai na pai khom hongor se koi Chaudhary. Ande Chaudhary jai kan thon te. Nung te kai ma Chaudhary athar kachang tak. Ani khom lumu ming, ani khom ming. Nung thame i kamok kho lem lo ta lemin. Habar Chaudhary kian le. Anung hema midang kian i kam tirang anang chong rekan rang anang. Hamiginin achang nung te. Judi bar Chaudhary inan senung te midang inan senung te kaima rapal rilna ani man ki te. Sontanga latonuai kaden rapal rilna anman wal latonurang. Hamagaden kai khom man ki te. Chaudhary bisat kai thomai athar kachang tak kaima. Lejek lejek ming alui kena ta an ai lekha boi kaman tak. Nung te sombar ne hong te laman ming. Jani kan sonreng. Kabila mil kan sonreng. O ki manta. Ate nung te nung te jinga ta bayar kan war jui nai chong ham le. Nama bengkuranu, anar ming bengkuranu kan tereng. Ajagin mo. Ai Chaudhary ni kini sombar ni ni hong Chaudhary le chang munang kan tepek. Jani kar thang duit parang o an boi ki manta. Atereng hang phun tero. Ketipek bayar lampui kan son hami imati o cho dan lekha bar Chaudhary ina ra inti bichar chang ati kai ril pek. Ahang tia. Nung te ku. Una supingai jaga hatun, ai ennung khamolai, ai ennung ha ramrchu, thingchu ha, pakka munrchu alo krok mantak, ai nung ai unau ai adam ti kangan ha, rasem ja chanu rasem ai ti, achu rakhai achanu rakhai ai ti, ang cha ai dari dari thoi ti, achu ram jor kham tam tak ai hong om. Ram ni jor matro namunar pai ti ha. Ai hamarin ram jor chu pakka samaga, mana ta chanung te ma, ai nawai te, ai jung ai rajal te hong mangan te tin rwng anang. Atu na munam khai ba inar chepta. Gete tu ni mun kom tho thai je ju khai men. Jar mun jar mun tho rang anang achu. Jaka kom jor nang mak. Mun ne jor nung ha nama na rinin na naw na te rin kom pakka kosto man te. Ni vaya te. Hema tu ha ra pakka i precious achang apam ai jaka ang ai jaka ha ai tang jaka ta bol mo nan te ekdom jaka. Bar ni linung ra barasa. Je lingkho a pholemo, sang tur sang asa, e hamari nin, jor lo rang kin unau hamak niti rang kinom, ai ram ha asa, ai nui pa, ai nan sakti kha, ai nui bibir ai lo yorong ta, ai nui dikmen anu ai moton tiang bipor sapot tong ai te, riang na tam ta hong nung nua, laga reng himreng lak kurupoti hong chang ate ma jaka mun to, atu na nui ne hong rcheba, Agartala wang te, mun tom khai mai, chung le chung ten rachok tak. Noi man, barni man khai mai, building chung, building chung den to, mengde na chang man tak. Una sopui man tak hi, ai ma, an ir chu na ha, man tak sdim ka, ai, an jek pherung te adik, sdim kin, a hoi lamin, a sat lamin jek nung ta sa mar tu bet but te, dik mak, hoi mak, ai, khamol ra, ai rdau tina thang. Manta tun hina abuni ir chua ha, bisinan anong ti kadenin, hema kanja kante, nung te kanja kante ta apu mangai anian pek, lungkhamin, lungkhamin cho khosa in an pek nung te, wei noga, apu mangai te, airian tho, aningai tho, an tho pek. Apu ma chong te don ra nang na, nung te wei noga, an don lowin, khur ne phing pek, ini phing pek, an te nung te, ma apu mangai i man te ta ka tun, kei ni phing pek, apu ma te kei ni dong tir nung te, hemereng ting, pe khai nung tin an hong tia. Ya mari nung tun im chang ati, una sopui ngai, somas ngai, ulir ngai, jek rang chanu ni jek pui nanti, siem rang chanu ni siem pui nanti, hama ta, ai moton tiang bichar tar ta hamar thai khai mi. Hama, hema te nomre nom khai mon hong ti, abuni kai mahina as a media person invite ken thonung te, cover ka hong tho, The Halam News and Entertainment Channel, jara ini halam ngai, halam chongdil ngai ha, loro nanti, kai peng chongre nanti hina, jakan e chonda ai an khalna, an rangona, ai an khalna ha, nani kan hong ma chang, amya sang kai maha, karming ha, utai, nung te, lak, adang, Rahul anu lak, nung mong na. Namre. Kanung arup te. Oh, chunung te, ai, ayan.